Пирӗн урӑхларах ятлӑ. Кама тытӑн? Кама та пулин тытса улас пӗттӗр. Кам? Ой, ҫамрӑк Апа, а я? Тон ҫитсен ҫавӑтса парӗҫ, Там первый, первый, другой этап. Пошли, Другой Ника. какой? Другой у тебя. А другой опять война. Опять. Смотри, смотри. Солдат вернется, ты только жди. Давай, давай, крути, крути, крути. Вперед. Девчонка, молодежь запевает. Пройдут дожди, солдат вернется, Ты только жди, пускай далеко. Можно сидеть сильней разлук. Анчах выртать те хороший таса. Тем более Мама взяла и она. Коля, пижама кӗтмерӗн, Коля. Сейчас катя. Ну-ну-ну. Мальчика, мальчика нашего. Мальчик, мальчика. Коля, Коля, маленького. Эсир куракӑшсам-и? Куракӑшсам ҫанталла утаҫҫӗ. Айтӑр пирӗнпе. Ага. А там инвалид там. Эсир куракӑш пулсан эртеле кӗрӗр тухӑр ҫакӑнталла. Ан вӑтанӑр, ан вӑтанӑр. При содействии войск Первого Украинского фронта под командованием маршала Советского Союза Конева после и сегодня, 2 мая, полностью овладел Берлином! Тӑххӑрмӗшӗнче Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявне 73-мӗш хут паллӑ тӑватпӑр. Ҫак ятпа Куравӑш ялӗнче Ҫапла каласа пуҫ тайса тӑратпӑр эпир вӑрҫӑра паттӑрлӑх кӑтартнӑ салтаксене асӑнса лартнӑ палӑк. Аслӑ вӑрҫӑран ахрӑмӗ аякран та аякка пырать пулин те Тӑван ҫӗршывӑн миллионшар чи лайӑх хӗрӗсемпе яшсен вилӗмсӗр паттӑрлӑхне асран тухмасть. Та асран тухми тапхӑр. 73 ҫул каялла историри чи йывӑр унӑн ирӗклӗхне, малашлӑхне сыхласа хӑварнӑ. Вӑрҫӑ инкек нушине, тискерлӗхне туйса курман пӗр ҫын та, пӗр ҫемье пайтах этеме юлнӑ те. Пин-пин ҫыннӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫак ҫын халӑхшӑн ирсӗр фашистсене ҫапса аркатасси. 30 миллион ҫын Аслӑ Ҫӗнтерӳшӗн хӑйсен кун-ҫул вӗсенчен ҫурри ытла вӑрҫӑ хирӗнчех выртса юлнӑ. Тылӑ 45-мӗш ҫулсенче ытти халӑхсемпе пӗрле Куракӑш ялӗнчен тухса кайнӑ ентешсемпе хӑюлӑхне, Тӑван ҫӗршыва чун-чӗререн юратнине кӑтартнӑ. Паян куна ялта пӗр ветеран пурӑнать. Вӑл Шлябин Сергей Александрович. Ӑна пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, таврара пӗлмен те ҫын та ҫук. Тӑван «Правда» колхоз ятне Чӑваш ялӗнчи паттӑрсене аса илес тесе пуҫтарӑнтӑмӑр эпир ҫак митинга. Ӑна Владислав Волкова чӗнетпӗр. Ехремкассине Антонов Владислав Леонидовича, унӑн мӑнукне Кирилла тата хамӑр... Пуҫтарнӑ ача-пӑча пурне те уяв ячӗпе саламлатӑп. Мӗн калас килет паян? Ак Куракӑш ялӗнчен 120 ҫын вӑрҫа тухса кайнӑ. Чӑнах та ҫак аслӑ тӗнче вӑрҫинче уйрӑммӑнах ялсенчен питӗ нумай арҫын, питӗ нумай халӑх, хӗрарӑмсем те вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Ялсенче вара чӑваш ялӗсенчен уйрӑммӑнах пӗр арҫынӑн та, никамӑн та бронь пулман. Ялсенчен пӗтӗмпех, пӗтӗм арҫына пуҫтарса кайнӑ вӑрҫӑна. Нумайӑшӗ доброволецсем пулса вӑрҫӑна тухса кайнӑ. Ҫавӑнпа аслӑ тӗнче вӑрҫи чӑваш халӑхӗшӗн те, ял ӗҫченӗсемшӗн те, ял халӑхӗшӗн те вӑл хресчен вӑрҫи пулнӑ пекех тесе шутлама юрать. Вилнисене, ҫухалнисене шутласан, вӗсемсем хушшинче чӑнах та ял халӑхӗ питӗ нумай. Халӑха пула хамӑр аслӑ маҫаксене пула эпир паян хамӑра ҫӗнтерӳҫӗ халӑх тесе калама пултаратпӑр. Анчах та эпир ҫакӑнта пурӑннӑ ҫынсем пуҫтарнӑ ҫынсем мӗн каласшӑн? Ҫак вӑрҫӑра пирӗн ҫӗнтермелле пулнӑ. Чыс та мухтав уяв ячӗпе саламлатӑп. Ҫак палӑк, ман шутпа, пуриншӗн те аса илтерекен паллӑ пулать. Кашни кун иртсе кайнӑ чух эпир ҫак палӑк ҫине пӑхса Тавтапуҫ паттӑрсене пире кун-ҫул мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗшӗн. За то, что мы сегодня живем, за то, что вот небо голубое над нами. Особые слова благодарности хочется сказать труженикам тыла, которые в очень тяжелых условиях все делали для того, чтобы приблизить нашу победу. Ну и в заключение хочу сказать, вот вы молодцы, много вот детей стоит, мы не должны, мы должны сделать так, чтобы подрастающее поколение всегда помнило тех, кто... Ҫук, ҫӗнтерӳҫӗ паттӑрсем вилмен. Вӗсен ячӗсем халӗ мрамор ҫинче. Ун умӗнчен хӑҫан эсиртен пуҫа тайма, чечек хума анман эс. Уяв ячӗпе саламлама сӑмах паратпӑр Ехремкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Вячеслав Михайлович Ефимова. Телевизорпе е Япон ҫӗршывӗнче, е Америкӑра, е Испанире, е Германинче пӗтӗмпе пурте ҫак паллӑ куна сума суса паттӑрсене аса илсе вилӗмсӗр полк урам тӑрӑх утса тухать. Нихӑҫан та ҫак паттӑрсем пирӗн умран ҫухалманнине вӗсем яланах пирӗн асра. Шанас килет, малашнехи ӑру та ҫавӑн пекех ҫак йӗркене тӑсса пырасса. Манар мар вӑрҫӑри салтака, ҫӳле ҫӗклӗр ун чаплӑ ятне. Красивый, самый добрый, самый светлый, самый почитаемый праздник – День Победы. Как принято в нашем обществе говорить, что война у нас еще идет. Для сведения вам доложу, что буквально в апреле месяце на территории Республики Ингушетия в Терском хребете был обнаружен останки уроженца Маргаурского района. Буквально в ближайшее время эти останки будут привезены на родину, будут захоронены. Наши молодые подраста... наше молодое подрастающее поколение будет верны лучшим традициям наших. Манас ҫук ӗмӗрех янрӗҫ юрӑсем, юрӑра, сӑвӑра. Сӑмах Куракӑш ял старостине Антонов Владислав Леонидовича. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк ӑрӑва килсе тунӑ нумай вӗсене тӑххӑрмӗш май ячӗпе саламлас. Тавтапуҫ сире халӑх ӑнланнӑшӑн. Наказ пачӗҫ пире мӗн ҫулталӑк хушшинче туса лартмалла терӗҫ. Вроде хамӑр наказа пурнӑҫларӑмӑр. Тавтапуҫ пурне те. Пӗр ҫын пек пулса Халӗ памятник ҫинче покрывалнӑ. Давай, давай, давай. Ку енне Ольги. йышӗнчен сире питӗ пысӑк тавтапуҫ. Паттӑрсене вилӗмсӗр ҫырусем. Пысӑк спасибо. Тепӗр хут ял старости каланӑ сӑмах пысӑк ӗҫ турӑмӑр. Лайӑх, лайӑх аса илмелли ӗҫ вӑл. Вӑрҫӑра мӗн чул халӑх ялтан пӗртен-пӗр ҫын анчах юлса, Сергей Александрович. Ыттисем веҫех пирӗнтен тухса карӗҫ. Ҫавсене аса ил. Ырӑ кун пурне те, куракшсем, ентешсем. Паянхи событи вӑл Сан ҫӗнтерӳ пулмаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн пире ялта ӗне пӑхма ирӗк панӑ, хушнӑ. Ӗне пӑхнӑ, кашни ӗне ҫулталӑкне 120 литр сӗт панӑ пулсан епле пӗр мӗн чухлӗ ҫара пулӑшнине пӗлет. Командующисене кӗрӗксемпе тӑраҫҫӗ, вӗсене кӗрӗксене пирӗн сурӑхсен тирӗ пулса пулсассӑн шӑнса вилетчӗҫ вӗсем. Администрацине парса музей уҫа пӗлтерӗмӗр. Так как Михаил Ефремкасси ялӗнче мӗнде поселенинче Ефремкассинче 43 ҫын анчах пулса, кайран ҫак истори мӗн тунӑ чухне вот покаларӑм та, ман пирӗн та 80 та, 90 та, 100 ҫын ытла. Ял ларать, ял ларать, ҫак памятник юлать. Вӑл пирӗн, мӗнле каламалла, пӗчӗк, пӗчӗк тав пирӗн ҫав хӑйсене, дедушкӑсене ҫакӑн пек пурнӑҫ туса панӑшӑн. Эпир вӗсене яланах пирӗн дедушкӑсене, мӗнле каламалла, дядьӑсене, прадедушкӑсене ҫакӑн пек пурнӑҫ туса панӑ. Пурне те праздник ячӗпе салам. Иртсе кайсан та халь пулса иртсе кайӑпӑр памятник умӗнче вӗсене. Пурне те таса сывлӑх, ырӑ кун, ҫакӑн пек хӗвеллӗ кун пурне те сунатӑп. Спасибо. Вӑхӑтӗнче кашни ҫемьене тенӗ пекех килсе тӑнӑ. Кама ывӑлӗнчен, кама мӑшӑрӗнчен ҫыру Алексей Семенович каҫарӗ. Ӗҫӗпе манас ҫук ӗмӗре янрӗҫ ятӑрсем юрӑра. Я краснею, я бледнею, захотела вдруг сказать. Знаю, 15 лет. Лихая челка над прищуром хитрым, Бравурное презрение к войне. В то утро танки вышли прямо к Химкам. Кошмара, заслонясь рукой, скомандовала тонко. Батарея! Ой, мамочка, ой, родная, огонь! И залп, и тут они заголосили. Девчоночки запричитали всласть. Кружилось небо, снежное, рыб становясь на смертном рубеже. Ой, мамочка, ой, страшно мне, ой, мама. И снова батарея!